vantaggio, 10 a 5 per DVB. Punteggio attuale 14 a 7 per DVB. Punteggio attuale 20 a 9. Primo set vinto 25 a 14. Punteggio secondo set, 25 a 10. Punteggio attuale 11 a 4. Terzo set vinto 25 a 6 per DVB.